Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula Rima Nugrahani NPM selikur 0 sekawan 0 gangsal 000 sekawan saking kelas PGMI paralel badhe nyekar maca pat gandeng kula laras pelok pateplek sugeng midhangetaken. Romo nem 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 ciro ro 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 ci nem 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 mo nem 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 lem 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 ci nem mo nem ci ra ci nem ci no mo nem nem mo ro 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 lo ro ci nem nem ci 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 nem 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 ci nem mo nem ci ro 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 mo lo ro ci nem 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 ci ro ro mo nem ci nem ro ci nem mo nem ci Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samya anulada kadyanguni caritane andalira sang Prabu sasra bahu ing Maespati aran Patih Sunda lelabuhan ipun kang kinelung triprakara gunakaya purune kanten antepi nuhoni troh utama